ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, apay mo't dayjay aka anakam. Manipod na sumok na ti aginom iti arak. Nagbalin mo't amamartag. Ay, huwan nga ron ba ng dungaw? No muna, takadwa na pa ni paribadaw. Laklakayan ti barkada na nga ginom. Ay, ada pa'y kadwa na amay sa alalaki. Isaw, tinangisungsong kenkwa na. Uray mat ni parikulas, bartek mat amay sa. Laklakayan matamay sa. Awan manak-nakem na. Imbis abagbagaan na dagiti dua. Isupay, ti ari-ari ti ara. Kanayon da siguro nga agsumlang ka ni Marituyang dukas dya amabartag. Banang dungaw. Agungot ka kadimat, no agbartag ka. Ay, awan ti babae amaragsakan, no mabartag ti asawa na. Nakarubwat kamat kwarog. Ingka kadiag pasada, wano ingka manen makiinom. Nakagpasada antay, tapno ada paginom may. Ti kadi pa naginom mo ti yor orno ngam. Ay, kasanong adda balasang nga aggustoken ka no kasta kamay. Isumot lang nga isaw. Kwarugak iday. Kwarugak tulat taing ganat inggana. Ay, day tagalad mo ti kayat ko asawen, kwarog. No kastamlat ta amamartag, ay saan ka makaasawa? Apay ngay di sa anak pa'y agbarbartay. Awan latamot ti mayat kanyak antay. Ay saan mo mat ngamin nga ipasnag ti agaram? Kasanungay makaasawa ka? Dumteng to dayta, antay. No dumteng to pa'y ay amangan no agbalaw kanto, laklakayan kagayam nga awan pa'y asawam. Awan lin na kayan iti asawan tay. Addan to pa'y mayat iti agkubkub mo abalik bayan. Papanam ka de, Chep. Nakagpasada, kulas. Abay, di mo ipasada ti tricycle nga ipaspasadam. Sinublat damad, Chep. Adda ka no papanante aking kukway ti tricycle. Ay, intaman kit di uminom, Chip. Ang mga no agungat ni nanang mao kan ti asawam. Awan maaramidan da, no nalpastan nga iminom. Bayan nyo pa'y tapasada, intakit di uminom, Chip. Intang nga rodain, kasapulan man ti karabukub ko ti paayos. Win, Chip, no saan ka makaraman iti arak, ay sos, aglaladot ka Arak ti mang paspasaran ta kanyak. Inta nga rudan. Awan mat ni tata ba dong akadwata? Kaslawan makitkitak ka ni Badong Mau, Maray. Adda simurutan na kabagyan na Maray. Padasan na kano ti makiusok. Makiusok? Anya nga iti usokan da. Mga ramid da kano iti usok iti unag ti daga. Adda kano maalad abalitaw. Jay makiusok iti balitaw? Ay, ang mga nuinton agawid ni Badong Mau kat addanton balitok yaw. Wano, ay, balitok to amin ang ipon na. Ay, nagkasaten ngay no addan tupay. Ang mga nuinton agaway kat awan apulaws. Ginasat kanumo day jay Maray. Wan matkit di Maray. No swerte da, di ada balitok da. Ay nasaya at ano kasta, ngam no awan ay katmalas da. Kunak nga may nasaanan ang mapantagbang kag kamilaangang. Ang napanlatamag. Kaya't namot siguro apadasan ati agbalitok, Maray. Nabartaktan sa matan. Chip, san pa'y numaybos ti kwartata? Mangipalistata pa iti ara kay ti agbambantay ti staur. Kunakong kay, anda kayo dito. Sino day ta alakay, Chip? San ko nga amu day ta nalakay, Nabartakan. Di nak mailasain. Siya tinataer ang Kapitan Inting.
Natar ka gaya ma. Kamamukla nga natar ka. Kunak no asino'y tayan tiyo may agam ambing. Sa anak nga agambing, taadamat igatang ko iti arak. Kasta ka de. Gumatang ka nga rudan na iti pagsasangwan tayo. Ay kapuna. No problem. Alangan mat nga agtitin na likod tayo. No, ti malikod ka na kat itangat ko ang mamimpinsan ti arak. Tagasay lang. Ay, una yan, Kwarog. Nabartag ka manan. Sana ka nabartay, kagawad. Edo pa iti pagyanan ti arak iti buksit kaw. Dandani di ka lang aroden makapag na. Ibaga masaan ka nabartag? Ingkakit maturugan. Ay, unay daytan nga arak. Anya launay ay atiramanday ta nga arak. Nagimas kan arak. Naglamuyaw ti ayos mao iti karabukob ka. Nga oray ipaturayaw ang mabartag kayaw. Sapay sumanao ka no mabartag ka. Nabartag ka kadimat kagawad. Sumanaw kamat. O di nabartag kamat nga raw. Mabartag ka ni tisan at imemtim iti arak. Aya, mukbay, no ilamlamang mau ti uminom, no wanti makakit-kita, ha? Apay ko mga ilamlamang ko ngay. Basta jak kaya ti uminom iti arak, tada nga minakam ko, amaw ka makabartag. Apay ngarap ngay, ngaglakla ko ka. Una yan ta't suram si Kakulas. Tao ka kadipay. San ka dinalimpyo ti matam, nana? Di na ka din mabigbeg. Tapay adamagam ngayon no tao Kita man talupot mau. Nagilos ka siguro iti kapitakan. Wano sa dinuditan. Naigalisak nga rudmat, natulidak pay, iswakas toy. Kasanon ngay no adda ng sarunukan ka abataw. Bayam nulagat tagpada kami nabartak iti day abato. Ay nabartak ka talagan. Mabartak ay amot ti bataw. Apay kumaasa na mabartak ngay, no uminom matiti arak, Ti maitulid abataw, ti kunak amang sarunukan ka, saan kat anibato at taaw, hay surun kaun! Kasurun mo ka dita bagim, tasang ka makaawat, Tasyak paikit din ti saan amakawawat, ay dita ka man langang, Kadwam kadimanan ni Kwarog, anapan nagbartag. Wan, kapitan. Sayag tadi kay May. Daragsak ti aginom. Madi, tinalabas apa na ginom. Pangagas lang iti banog, kap. Liw-liwa tinabanog kunak manlaengan. Saan apangagas iti banog ti arak? Nudikat, ad-adda, ang makaitat iti sakit. Anya nga rutiyan mo mapangagas iti banog. Alaman? Simple. Inana, ti pagagas iti banog. Aginana ka, tapno maikat ti banog mo. Saan ka nga agin inom ka iti arak? Makapadakas iti salunat. No nalabas, ti panaginom mo iti arak. Napay nga ilako da. No makapadakas iti salunat, kap. Adakan ka. No abuswam, ti uminom iti arak. Wano saan? Kwarog, di kay kaday mabaen. Pasaray agkuyog kayo kan Nicolas amapan uminom. Anya ko matipagbaenan may, kat kwartami matigat gatang may, antay.
Kwartayo nga agpaiso. Angem nagalas ti aramid yun no nabartek kayon. Kas kaila agkumpare. Umapaldalaang. No kaya't na adi aramidan damay. Saan da nga rod akayat? Da kayo lang ti kasta. Ay, siyak pa'y kat ti mabainan. Anya ko matikabain ka? Saan ko matadaw-dawatin kadakwada ti pag-ininom ka? Ay, kasanon, nuga po iti kababartekyaw. Kat addadakas mapasamak kada kayo. Ay, as-asidag ti disgrasya iti nabartek. Awan ti dakas mapasama kada kami, antay. Enjoy life ko na dangaraw. Naglumba ka no dakulas kan kwarog. Ay, nabarbartak da ngamin. Ay, tulungan nyo man ida, kapitan. Ay, sa dino ti paglumlumbaan da? Ay, nagsakay da ka no itinuang. Sada si malug iti turod, kapitan. Anya? Ay, kaya't mo asawan. Naglumba da iti nakipat adalan a sumalog. Wan, kapitan. Nabaddakan tinwang tisaka ni Kulas. Ay, ingaraw daman nga rudan ti bartakdan. Ay, ni kwarog. Anya tinapasamakan kwa na? Iti nakadaanon da iti baba. Natnag, kapitan. Imbag ata saan nabaddakan tinwang jubuksit na. Ay, una yan dagit si abartag. Sige, tamang kita ak iti kadwak. Tamapan mi ida kitain. Agyaman ako na, kapitan. Ay na, dayjay akulas na talaga. Imbis a matulungan na kitirigat ko. Ngam saan mo, tanay na yunan naman. Adda kanu ijay dagiti dua abartek. Kuna kun kait nga dadakas mapasamak da. Kunak nga main asaan da asumang at ijay turod ta nabartek da. Impapilit dalat da. Ay, basta nabartek dagijay adwa. Riribok ti sapulan da. Sapay bumulbulod ti asawa ni Kulas iti kwarta tapag paagas kanaw ti anak da. Pero wisyo ti ammo dagijay adwa. Ay na, masurunak. Ay, kaasi ti asawa ni Kulas. Nanayunan ti parikot na gapoy ti arak. Ay, wen nga rod mare. Unay lakit ngamin ti rawot da iti arak. Ay, mangiramraman da. Masiguradaw ka masurun ita ti asawa ni Kulas. Kadala nga rod parikot nan, ninayunan pa'y lang ti bartek nga asawa na. Ay, no saan lang akaanakan ni Inteng. Ay, jak kumamot pagtaktakan iti panawan ni Kwarog. Kanya nga ta tinapasama. Saan da nga ta napakaruan? Kuna dagiti nakakita, anabaddekan kanu tinwang tisaka ni Kulas. Ay, kat ni Kwarog nga eh. Natinag kano kat nakadanon ije baba. Iswaday jay, nadunor. Ay, dayta ti kunak nga itdan ti arak. Ay, pudno takunam. Ay, no saan daan na bartag? Adayo kuma anagsakay da itinuang. Ay, anya ngay ita tinapasamak kadakwada. Ay, huwan nga rod, banang dungaw. Banang dungaw? Ti matuktor day jay. Asit ganta. Ay, isungag paiso. Ay, naggapo siguro iti ayan dagiti dwa. Ay, sige, tainak agdamag. Kalpasan ti ekre ni Kulas. Adda kano fracture ti saka na. Ay, masapul ang masiminto. Ay, masiminto, kapitan? Wain. Ay, agasem. Ay, binaddakan tinwang. Ay, imbag taubing pa'y denwang. No ngay nataangan denwang. Ay, di pa'y narumak ti saka na. Imbag tasan ajeropa na ti binaddakan tinwang. Ay, anyatan tilanganan no kasjay. Ay, delikadun no jeropa na. Ay, amangan, no saanan akulas ti ropa na. No nairis ti agong na. Apay kumamot asaanan akulas ti ropa na. Ay, si kamot. Ay, siyempre. Ado, ti saan ang makabigbig kan kwa na. No awan to ti agong na. Ala, mapantayo nga rudan, iti ayanda. Ay, una yan ti kasta alangayaw.
Ado ti benda ti rupam, kwarog. Nagsagit ti rupa kantay. Ay, nalaslas ti muging kaw. Imbag tabing kaw, tinaka ito paak. Saan abataw? Agyaman ka. Tasaan, ana ires deta lugpap nga agong mo. Ha? Ay, kimarukot nga rod nga awan agong mon. Anya ngay ita. Saan nga mina makaawat day dyan, Wang? Ay, Pagsarsardeng lang nga rudayn, di pa'y lasumardeng, na tinagak lakit nga raw. kasano asumardeng, kat nakabuelo nga agtartaray asumalog ijay turod. Mabalin ayamat asumardeng adagos. Basol day dyan, Wang, antay. Ay, saan mo apabasulan jay nuwang? Gapo iti bartekyo, naglumba kayo kiidain? Ita, addanda itarupam, loko. Anya nga ita kulas. Madala nga rod binda tarupa maun. Nasimento pa iti sakam. Kaslaki ti adig iti balay na simintaw. Salbag tumot day dyan, Wang. Kitkitaan na at tao, baddakan nakit din. Ay, no saan nyo, asinakayan, a pinaglumba, awan day ta. Awan na muna day dyan, Wang. Sika, ti awan ang muna. Intun kwan, inak gumatang iti arak, tagranak ka. Ay, huwan man kiti bakit. Iso ti inumag, tapno maap ti ut amarikiriknak. Ay, salbag ka kidi. Kastam lang arudan. Arak pa ilang ti adda di tapanunot mo. Ay, anya ti klase matao. Ay, nagngingina pa imot nga ro ti agas mo. Apay, manuti ko na ti doktor ang magastos dito yung ospital. Bakit? Nakagatang ka din iti agas ko. Ay, nagutot na ito'y nabadakan asakak. Ay. Inak pa'y mang diskitar iti igatang ko. Taawan mat inted mo kanyak a kwarta. No awan ti agpautang. O, kasanon. Ay, awan la ka din ti duldulin mo a kwarta, bakit? Kasano ko mga na idulin ko? Kat awan mat inted mo. Di mat makibarbar ka dati amom. Ay, ingka man nga rod umutang kinikagawad ko anang, no ikan na ka. Tidakes, no saan nga agpautang? Ano, sama ti ut-ut tasugat mo. Agpakaasi ka, bakit? Naut-ut talaga to'y saka. No inornong mo kumatim barbartak mo. Di adda kumakwarta. Ditakan, tinak agdiskitar. Ay, babawi ko na din nagururnong. Itataka sa pulak. Awan madadaan na mausar ka. Ay, babawi ka. Anya ngay itata itsuram, kwarog. Awan pa'y asawam, ngam ay nadait matan tarupam. Imbag no adda pa'y mailawan ken ka abalasang. Awan nga raw dantay. Naglaadak matain. Kasano pa'y makarumak ita. No dim ngagkakuma iti pamagbaga. Asaan ka nga uminom iti arak. Ay, saan kumamot ang napasamak ken katikasta. Ay, nimot ngamin kulas ti patpatsyam. Ay, iso nga rod ngagpada kami na disgrasya. Iso nga idyanyo ti arak. Tapno mayadayo kayo iti disgrasya. Wanantay, sana na maulit. Diyak kayatin ti madisgrasya. Kayat ko pa iti agbihan. Ay na, kwarog! Saan adakis ti uminom iti arak? Nulakat saan analabas? Ngam sakbay na, kaya't may manakablaawan ni Leticia Prieto Ancheta, dita Itiyage Isabela. Ala sigay! Didon, tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Buklay. Musika ken computer recording technician
Dante Martinez. Sound effects, Junreb. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdangan.